Ddiwrnod stormus llawn eira, tu allan I dioer a gwag. Roedd dwy arth fach ofnus yn swatio gyda'i gilydd. Stori am deulu a chariad, a hanes yr eirth bach mewn blancedi yn helpu plant I ddeall beth yw mabwysiadu. Mae'n eirth bach sy heb cael teulu, ond yn y diwedd wnaethon nhw ffeindio teulu. Ni'n dysgu bod rhai pobl ddim gyda fel teuluoedd fel ni. Roedd yn cute a dda. Mae'r llyfr yma yn dilyn stori dwy arth sy'n symud o'i cartre sydd ddim yn saff, ac maen nhw'n mynd I fyw gyda rhieni maith, sy'n edrych ar ei hole ac yn ei mabwysiadu. Fe gath Courtney a'i brawd bach ei mabwysiadu pan oedd hi yn blentyn ifanc iawn. Ges i'n mabwysiadu yn tua 6 oed, a symudais I o Gymru I Lundain. Ar y dechrau oedd hi'n gyfnod anodd iawn I fi fel plentyn, fy mrawd bach ac I mam a dad, ond erbyn hyn, da ni'n teulu hollol hapus. Am y tro cyntaf erioed, mi bydd y llyfr yma ar gael yn Gymraeg, ac mi byddan nhw'n cael eu rhannu gyda phob ysgol gynradd a llyfrgell yng Nghymru. Pan o'n i'n fach, o'n I ddim yn nabod llawer o bobl oedd wedi cael eu mabwysiadu, felly oedd yn gallu teimlo'n unig ar adegau, a felly fysa llyfr fel hwn yn gwneud I fi deimlo fel dim jyst fi yw a mae pobl eraill yn deall e. Wrth i'r gaeaf droi'n wanwyn. Dysgu a deall beth yw mabwysiadu yw nod y llyfrau yma, a chyfle hefyd I wneud hynny ar-lein. So mae yna QR code mewn y llyfr, a mae rhieni neu athrawon gallu sganio'r QR code a wedyn lawrlwytho adnoddau. Mae yna pethau fel lliwio, mae yna pethau mynd mewn I teimladau. Tyfodd yr eirth bach I hoffi byw gyda beiliau Nico. Mae stori'r eirth bach yma yn bwysig, ac yn ein helpu I ddeall fod pawb â stori wahanol.